amaopa monjoka ndi zina zotero ziwaluma. Iweni nkamwino olumidwa ulibe ntchito. Ukatha upati kumangochoka chino. Zimakhala Mafana. Azibambo. Mafazala, mtu wankulu, madala, ambuye, ambuye mpaka kuti ndimene timachitira. Mibawa television creativity that does. Mafazala ndi program yake ine bambo ahana. Muno studio timakhala ndi mafazala akulu ankolo amalume kuyambira kumeneko professor. Yeah. Kumpanga. Ine ndi professor Chakumpanga. Ndachosa cha. Ndikuyambira papa. Professor Chakumpanga. Professor Kumpanga. Chabwerako. Chabwera kumpanga. Kayamika kwambiri. Fazara wamkulu. Kwa basi. Namandwa mwini wake fazara. Chabwera. Muntu wamkulu kwambiri. Muntu wamkulu kwambiri. Ndimakonda kunena kuti mwamuna chaiye. Chabwera. Kwa basi. Mwamuna chaiye. Usakala mwamuna chawina yo. Mwamuna chaiye. Patera iye. Kwatu kuchiromwe uko timati mwamuna chaiye. Ndikuti tero. Mwamuna weni. Mwini mbumba. Lakholo. Chabwera. Profesa Chakumpanga mperepo komanso pakati apa fazala wina ameneyo munthu wamkulu kwambiri kukhuta kwake kukulupala timanena choncho mamuna ogwirika. Inu munagwirika kuti Mamuna adzigwirika osati topyapyala ngati. mumavuta inu kusamala inu. Mamuna azitero. Yosatheka. Pa Chingerezi timati portable. Portable. Portable azikhala munthu omayi. Mwatero. Koma bambo azikhala ogwirika. Iyo Uchindika. usakala vuta osamala. Uchindikala sichichewa. Komanja. Ndinayankhula chicha. Wokulupala. Usakala kuchindika. Hayi kwathu kuti mati Kodi uchindika. Kuti kumeneko. kukulupala kuthanda uzodi chani kunenepa. So kukulupala. Okay. Mamuna ogwirika. Okay. Mamuna okoma. Inuyo. Afazalawa. Ankolowa. Ogwirika. Malume. Ambuye. Mukawira kumeneko. Ndikalowera ku Ambuye usakala ambuye. Ambuye. Ife ndi abambo awo ayenake. Chabwino. Komanso ndi amayi. Ankolo ayenake. Ndimafuna kwathu kwati bambo anga akazi. Zimafika amene. Kuti Kodi awa. kwathu ndikwa wangofana. Inu ndimesa nda ku Mozambique. Inu kwa chijama ndi kumalawi. Funa kulena labi. Funa ndifufuze mpaka ndo ufufuze. Olo amene amatonera. Amade kuti waruma zina liwene likapezeke kani. Kumalawi kapezeke waruma. Andrew Waluma. Kumanzere kwanga. Far end. Professor Chakumpanga. Makosana ndakulandirani. Program ya mafazala. Lero lino ma MG2 avuta. Zikakavuta kumeneko wamati izi zokha izi. MG1 azidziwa. Mwayambira tu pantunda kuti yankhani kutero ndi chonjoto. Kuti bambo osakala kuma ino yote. Osakala ino. Koma bambo ena yake. Akakapulupuza. Zikakavuta kumenekuja. Mwana kumayi akayamba kumangira chitechi. Ndi amati izi zokha MG1 aziziwa izi. Ndiye munthu wankulu thukuta kuno. Muzende sabwanyi mafazala zimenezo. Ngani ndiyo savuta. Chabwino. Chinaza ndiyani. Choti zikavuta uko. Ndiye Akayamba kudya doti uko. Kwe MG2 uko. Ndiye uziza mpalamula mwini dambwe. Chabwino. Mkulakwitsa. Mwini zinthu. Mkulakwitsa. Chabwino. Chifukwa mmene unkaziyamba izi. Sunapita ukalawira kumene kucha. Chabwino. Kuti aya munanuwa. Titsibwerekana pamudzi pano. Chabwino. Ndizikavuta. Kubwerekana? Kumakhala chidyerano. Ijanane ndi yes. Sunakauze kuti tikhale tuchita chidyerano pamudzi pano. Ineyo ndizikhala m'machinjirimu. Inu mbakhala kumene muliko. Komatu machinjiri. Kumachinjiri. Kodi kumachinjiri. Muli chidyerano kumeneko.
ndimanena kuti mumakonda tu kumachinjiri. Wiki yatatu nali kuchilima. Munachula so tu kumachinjiri. Osateka. Ndena apa mukuchula so kumachinjiri. Anda kumachinjiri awa wao na mafaza la kumachinjiri awa. Komano tikungoyerekeza. Chabwino. Ine ndizikhala kuchilobwe. Inobaka ndikubala. Bola pamenepo. Ine ndizikhala ku area 25. Inubaka khala ni wabiwi. Palibe chovuta. Chabwino. Ine inukhalani pa waka. Chabwino. Ine ndipita pa matanki. Chabwino. Kuti tizitha kuenderana wapansi. Palibe chovuta. Pakali pafupi. Inu kuzorozoro ine ndikhali mbali inayo. Palibe chovuta. Chabwino. Komanso inu mukozokhala wa ku Southern Region. Akabwera ku field. Muzindipeza kuno kukaronga. Mukuvutika tu mafaza. Kapolo wa chimbo. Mafazala ambiri ali mundende ya iweni. Chabwino. Ndiyambe choncho. Nditwawa. Teroni. Ndiyapatsewa. Professor. Yes. Akuti mafazala wena. Zikakavuta kumene ku MG2. Ku MG2 akamba kudya doti kumeneko. MG2 amati yayi aziziwe kunyumbako. Izi zokha izi. Aziziwe. Mukuziyendesa bwanji. Mafazara madala atati ambuye amalume ambiri chimene chikumavuta masiku ano ndi dongosolo. Chabwino. Chifukwa mutati muone bwinobwino zimene timakambira na wiki yatha kapena kuti sabata yatha timakamba za chitidwe ona kuti kodi wanthu wamayi akumaziyendesa bwanji zinthu zawo ndiye timanena kuti ngati atakhala kuti akukula mtima ali ndi mwano tiyeni tipite kusidya. Tiyeni tikalowere mbali inayi. Timakamba kunena kuti awa anavomera ndipo anampa. Amakamba tu ndiyawo. Chabwino. Nofuna kuva kuti anavomera. Chimene tikunena apa nchona kuti pali zochitika zingapo zimene madala mafazala amachita. Chabwino. Amuna wena amaopa ndi amantha kuti abwere auze akazi awo kuti ineyo chifukwa cha mwano kusamva kumene ukuchita iweku kusaweruzika kumene ukuchita iweku kundigonesa ndi njala kumene ukuchita iweku kundisekera ziseko zonse zimene ukuchita iweku ziseko zake ziti ziseko zomwezi ziseko kuseka kuvala maopolosi ukuvala iwe ndi mdimaku kuti ineyo mpeze mpumulo ukundika unyolo ineyo zimenezi sindikufuna amalephera kumuza mkazi mapeto ake ndi ajama ngonyamuka ulendo kumakasewera kumusi uko ndika mkazi kena ndiye amapezako mpumulo amatasa kumene kuja mapeto ake amasiyako mwina mimba so ifeti mayankula muonzemba isi kumama siya yako kumeneko mimba ndi akasiyako mimba amagwa tukuta mkazi ujandika muza bwanji mkazi ujandika mfikira bwanji chifukwa choti akumuopa kale ndi kale kuti komano akhoza kundisinja uyo ndi kuti abwereso amuze amakhala njenjenje ndi uyu naye uyu MG2 amaona ngati wapeza polowera sopano amati apapa ndi mkazi wako uja andimva kodi mimba pachichewa cha bwinobwino ndi tifuna kuti anasa zi mthunzi simwana inakali yes mimba chabwino tike mthunzi koma tikaiwala babwera mimba yomweyo chabwino pathupi mimba yomweyo chabwino ndoyembekeza zonsezo zikhoza kugwira ndiso pano pamafika paja pona kuti uyuyu wapasidwa pathupi uyuyu woyembekezerayo amamera mapiko amaona ngati wadula idea unzika ndi amafuna sopano asakhale amafuna license yache ija sopano akaendese nawo track iwe umayendese kakang'ono ndipo mobisa umayendesera kumpanda mobisa apapa sopano atafuna ayende akafike akakumane ndi traffic alibe nazo sonchito waiwala kuti license alibe ndi traffic amabwera sopano ndi amayamba kukuza mkazi akutwa iziwa iwe sono ndipobwera kwa iweku ni mathawa mphurugu zake zomwezi sono ndafika kuno ndi ufunaso mpikisanoso cholinga chache uyu amayiwala kuti nthawi yonseyi amachita iye izi mamuna isi wake
mwamuna ndi wa mwini wake chikhalire nicho mwamuna yonse akumulongosolera kuli ukuku kuli mwini wake koma sakudikhazika bwino ndiye iye amango kudye zonse kukokota zonse zikokoto chapasi ja timati VIP ku secondary timachitenga kumakanganira ku boarding kuzitenga zonse zija kudya idya kubva ndi mimba ndi iyo shopano ndi amati mkaza kwaziziwa iyo kai aiziwa ndi amabwera ni makali ndipo amakhala ngati suka muuza ukandipeza akamane chocho amakhala kuti mufoni mwako mwasechamo aipezamo namba nanga sidi maseva my sweet amachoti my sweet mafazala mpaka mafika mmene kuti phone zikasechedwa zimaka iye makhala kugwira pa ndiye tu suka phuka inu azimai ndo chenjera akakhala kunyumba kuja iwe olotayika password ukapapa amakanga wapanga cha oho iwe kumaona ngati uli safe umaona ngati phone yakoyo umaona weka amazuka pakati pa usiku amwene utagona kuja amayamba pana ndekugona kumafazala ina makhala kuti wachita kuziwa kuti tikasakane mwendo uko wina uko kuti tikasakane kuti timagonda bwanji mafazala anthu ukhoza umaona ngati kuti mwina makeso ambuye wapachikidwa patatu ne phone iyo wapeza zimayi kaya ndamatoke phone ndikuiziwa namba yake amaitenga namba ya ta ndikuisunga ndamamba kopye so pano ndiye amamuimbira mkazi wake uja so pano hello ni mafandi kuzise kuti mamuna kwa ndipasa mimba iwe ndipo usayerekeze pamene pondendera nkhule usayerekeze kupanga zimenezo chifukwa mmene umaziyamba zakozi MG1 nanga fazala awe mmene umaziyamba iye fazala yetu tithana naye tikufuna kaye uyu osokoneza zinthu uyu iweyo zakozo uzipanga ndi nzako yemweyo usamulakwire munthu osalakwa mwana wa mwiniso ndosalakwa munkhani ndipo iyeyo ndipo njira yabwino imene angachite chifukwa ngati mwamuna iwabwera nkumpasa mimba ndikumpanga wembekeza mwamuna yali ndi ambu yache mwamuna yali ndi ababu ache ali ndi kwawo iye ikazi MG2 ngadali ndi mangawa anyamuke kumene kwa nkola cha iyeyo osati kwa kazi akukapanga kuchaza mmene mwakulira mwazipita kwa ambuyenso akonidwaliyaseni mwana pamaso pa abale yake ambuye inu kaya munali namba uyu akudziwa uyu amatuluka apo ndazipita kwa ambuyenso mafazala mtundu wanje mwini munthu ndi ankolo kumusi chabwino ndi ankolo kutaoni chabwino apite kumene kucha wanui timatere apa zachitika motere chabwino uyu mwana wa mwini osala kwa MG1 amuleke musiyeni ndi mtendere wake naye mavuto ake anyumba mundu omukwanira tisambweretsere mavuto ena nkhani yetu ngati zanthu akuzipa chabwino tinene pa mafazala ena apita ma MG1 ena apita nkhani zake ziti zoona ngati pangile izi munthu mpaka nakupita chifukwa cha iwe osokoneza vipi kuyamba chifukwa cha iwe osokoneza mashuga ajuluka kuyamba zikuchitika ndipo zimene zizi zikamachitika of course kumakhala kuti tikupitisa pompaja ponena kuti akazi ambiri achita kusairuzika achita mosokonekera ndiye mwamuna amati nkapumire kusidya kumene koko nkukapeza kuti wavula zako mavuto amene wawa abwera apawa sikuti wafuna ndi fazara koma uyu wamunyamulisa kuti apite sitigilizana ukubwera nawo mundimvesesa mukhaleche wamunyamulisa wapita wakamponyera apo ndiye wakapangapo zachibwana zache kumene kujako akadakhala wina mwamuna wa mzeru kunyamuka kunoko kuti ndikumanidwa ndikusekeredwa geti akanapeza protoko yabwino osatiso yokasekula chisime china yokasekula famu ina mwina akadangopita kwa ambuya chawe protoko imene nditi koma tumule ambuya ambiri anazituluka ya olodira ambuya cheni mato chedwa bangotuluka komano ine ndimanena kuti sikulongolola kwa akazi wanga kumene ungakupangise ndipangise ine
kukagona ku tavern. Chabwino. Ayi. Sikuvuta kwa akazi wanga. Kumene kungandipangisa ine. Kukapeza muchithu kunja. Ayi. Ndiye kuti mtimawo unafunaga unalipo kali cholinga chinalipo unangochera mwati bwana donjo mene mukuzungulira kuti unali kuti yomesoni momo mwati bwana ndanena mtima wopanga zimene zozo uli nawo mafazala ngati ena wakonera ngati amatuluka ukagona kunja nkumati ndolongolola asaname nkhani olongolola iyayi chilimo kali mutima mwawo chotuka cho chilipo kali inu sondabusa Bible limanena mwachimvekere bwino kuti chani nikazolongolwa kuli bwino ukagona kukhala weka kumkhalako komanso mkazi wolongolola ali ngati nyumba yothonya imene imakusowesa anangonena choncho kunena kuti zili ngati nyumba yodontha kukhala ni mkazi wolongolola koma sana nene kuti mutuluke ndikupitiriza ndini iyo sindikuononga timafuna kuti ngati amadandaulidwa kuti kulinga inu nyumba yotonya simunagonemo nyumba yotonya simunaigonemo malume mupite kumuzi mukapeze nyumba yotonya choyimirira ife ndizikamudi mvula umabwera apa uli bola apa mkazi wolongolola koma chosangalasa kenako umachoka kupita yomo likumosokono imakusowesa koma chosangalasa ukamasuntha dengu limakhala mafazala kumfanizira mkazi ndicho sowesa ntendere ngati chimene fazala otere amakhala kuti pena pake network siri mapeto ake amazitumiza kuziko lanthu ziko la pansi pantaka itiyankhule chikulu ziko la pansi pantaka chifukwa cha machita chitatu mafazala ambiri timakazipala nkuzibweresa pakhomo nkuzasowesa ntendere ndimanena nthawi zonse kunena kuti mavuto akunyumba kwanga siningawakonze ndili kunja kwa nyumba yanga mwakonza muli mkatimo ndili mkati momwemo ndi ndikasankha kuti ndikawakonzere kunja munjira imene akunena fazala uyala yapayi ndiye zikasokonekere kumene kucha vuto la kunyumba ndi vuto la uku chimene kodi inu mufuna muthandauze kuti ine ndikupita ku break muthandauze kuti kupita kwa mujetu ine ndikhala ko mimba ndikusokonekera ndiye kusokonekera kumene bakosa na inu leronso ngati kuli kukonza zinthu azimayi athu waso apite nawonso akanyamule akakumane ndi fazala wina amene naye wabalalika uko siyo wambalalisa iyeso akanyamula uko azibwerese nyumba tione ngati mutamuwete mwana womwini wake mafazala madala pano pa Bibawa Television program imene ya mafazala nthawi yake makhala imene ngati mukusegula kupereka ndi mawanu tipayika break khwepa kono ayaka moto muno mu studio timve kuti tikabweranso tikambirane motani khalani pomwepo mafazala madala amaopa monjoka ndi zina zotero ziwaluma iwe ninkamwino lolumidwa ulibe ntchito ukatha ukwati kumanga uchoka chino Mafazala Azibambo mafazala anthu akuluakulu kwambiri madala mbuye ankolo kupereko muziyendesa bwanji zinthuzi Bibawa Television mafazala ndiye programu yake muno mu studio makosana ake ndi amenewa amene mwina mwake ndawachita kuwakanganula wina uko tsono titani zativuta kumene kuja mchithu wavuta fazala ndimafuna fazala ndimpase kulingalira kwa ndikanakhala ine chimene chimativuta nthawi zambiri mafazala we are the heads of the family lero mamuna ni mutu siku lina mamuna ni mwana kodi mamuna wantundu wanje osintha zochitika dzulo mutu ukanakhala mutu ukanatulukanso 2 days mamuna ndi galu
Muntu mmozi yemweyo. Akale mwana. Iya. Ngati fazala akutuluka nyumba. Khalidwe lotulukalo anali nalo. Fazala wabwino. Iya, palibe kusokoneza. Fazala wabwino, fazala olingalira, fazala ofuna ntendere. And you know what? Ntendere tuwapa kumontaye zambiri. Ine ninapeza kuti timayeneka tizuyamba ndife. Chabwino. We are the peacemakers. Makomo mwatu. Ngati muli head, mukale head mbali zonse. Yes. Osango kala ntendere zonse. Uhedu kufuna. Chifukwa pene pakazavuta, kwaza atafuna. Iya. Nthawi ya utumiki. Chabwino. Ameya akamaenda. Afike kutumiki. Tichapembale zangonero ukhaleso head. Chabwino. Chabwino. Nyimbo zikuimbida ukhale head. Ndi fazala wabwino amene. Osati fazala wabwino. Othawa mavuto mnyumba. Iya, yamene si fazala wabwino. Ndinde apase no tipi azimaile. Oli. Tipi yanu koma ndimve kaiti sana uza. Chabo ndikunongoneza nini. Mwanongoneza. Iye inuyo kai. Tipi yale roli eti fazala. Tipi yale roli kuteko ndikunongona. Anthu sakumva iya. Tipi yale roli. Mukamona oti fazala wanuyo wayamba matukutuku. Inonso tango nyamukani chama 5. Musambe 5 koloko. Kungo tuluka. Mungo pita pa shop ya paseli. Kwa fazala. Iyai. Siwo kwa fazala iyai. Kodi twazibambo fetu kuchokera kale lonse zimene mukambazi nzosa. Zipaina awani mauza kuti munongoneze kai pano mazuwa kuti zopanda nzeru. Koma eneo muzimu zuza. Kuchokera kale lonse. Kale lakiliti. Kale lonse. Ino mulindi kale lakiliti. Mamuna akoza kwatira awiri kapena. Analemba bati. Iya kulibe zimene. Analemba bati. Nyamula awiri awuji. Chabwino. Ende ndofuna ndikuyankhetu. Iwe zimene mukunenazo zoti tipi ukanena kuti ngazi akanyamule kuti apite ku shop akapange kuja akaime paka na basi 6 tuone ngati zoimba phone zimene mukunenazo mwathanisa mupangisa kuti amayi ambiri sopano nde aunjikane mama mozi nde mu masuke ife timati very good ife timacho inuyo mungo poda chama past 4 chama past 5 olo mungo kwatira inuyo kuti chani mukakwatira kwatira ndani musaulungira nthu mawanja ine ndikudana ndikhalidwe loti zibambo solution akaipeze kunja akaipeza bwanje kunja sona akapita uko akajerera akubwera pipa komo bomba wakonza vuto olongola wasiya kulongola ifada anatuluka kunja si solution imene tikhale pompo vuto tilikonzere pompo kodi uyamalongolola chifukwa chani kufuna mujire reverse tipi mwapereka ine tipi mene si kusintha tipi mene yapita basi ziko laona chimene nimafuna kunena ndichi chabwino tilipo mafazala ina kaganizidwe kathu nkobonta kota kobonta mawe yankula basi mwamachoka pano miyala sikhala banje ndifanga ti Stefano chabwino Stefano okay nthawi zina munthu wamayi amakhala tunzovala za nyumba maziziwa kaya tutuze ndiye zimene zijazo akavala kuti mwayambana kakuthera cha mmene mumu kahandi pake kake ndi amakaiwala dala pampando siwakona ulipompo amakakachosa kuchipinda ndikuzafikira pampando pafupi iwe bizo uli pa newspaper uli bizo uli pa phone ndio mayangana mobela ngati kuti asa kunamize na makala kuona ndiye akatero munthu amayi amapita okavala kakeko basi kunamizira kupesa kunamizira kutani akamatuluka panja amakangati kuti waiwala nkuzapanga dali nkubwerera so nyumba chabwino kuzatenga baggage pamene akutenga bag ndio mumva no munthu abambo so chikatere nyumba muno tusiti kulankhula nawo sopano zikatere ndimafuna ndikayankhule ndena kunjaku zimene zindesa chibwana zimene komamva chibwana ndi zimene takhala apa ndifuna ndikuyankhule solution solution yenu sindikugiriza na tipi ndikupereka tipi kodi mwaja banzi kapena banzi ngira ku mwakonda zoyankhula zawo sindikonda zoyankhula zawo komano inuyo mukunena fazala mukunena kuti fazala akatuluka abayisa atuluke sizime mukunena basi tu sindikugiriza naso kodi ndi mbuso wantu ine tu ubusa wanga akabwera kawiri katatu nimatha kulimwaza mwabwera koyamba 1 kachiwiri ino nomwe katatuso ngati nkachisema baja lilimo ndiranoloka siyana nipo ni muzipita kwa bwino khala ni mbeta zotuluka fazala uyu
Nkwabwino kumalalikira mabachala kapena mbeta zokhazo. Fazala uyandithandiza kuti. Aya palibe chanze chimene kukamba. Kuti chani? Ineyo ndimafuna ndikambe kunena kuti siti kudana ndamayi. Tikudanapo ndikhalidwe lopanda mzeru. Koma apa tikukamba zonena kuti Fazala amene wanyamuka ndi ukapanga zake uko. Mkazi amene MG2 kayamuti amayi ang'ono kayamuti amayi akunjira kayamuti amene wawazika achimwa asabwere pakomo alibe dongosolo labwino asapite kukalimbana ndi mkazi nzawo chimene chonchibwana chifukwa chonena kuti iwo mmene akukuvomera iwe akuziwa kunena kuti ndikumvomera ali ndi mkazi wake kale ukanakhala dolo akanakhala wamzeru ukanapita kwa mkaziyo akanapanga ndondomeko yambirira permission kai kwa mkazi ndikulankhula ndondomeko koyambirira afufuze mokwanira awakubwera nandifuna neyo ali ndi akazawo koyambirira amakhala akuziwa asikachana akazawo akubwera kwa ine ndiokwambana kuposa akazawo akamavomera zake aziziwa azikhali ndi mayango koma ngati akutengera kuti amene uja sakusamala nditi ndikusamale ndine ndi wakumana ndi chimtanda chimene wapasiwa achisoveka asenze ni machimo achi ameniwa machimo aliyense amene amapanga munthu amakhala ndi mtengo wachi ndipo lolipidwa ndiliti limene asaganize mwinaso chimamunachi nchokonda basi kumango misonkhano ndilitu ni Mafazala ena amene pena paka kuipisanso amayi ali ni mabranch ochoka lero ago achina mtingiswa tisapereke chisane ime koma tili ndi anthu ena oti Mafazala ena lero sikuti sonkazi yozoipa sikuti sondwali bwino koma iye ofoira ama totoibwa kutotoibwa kwache kutotoibwa kupanga zopepera nezima chitika chifukwa cha amuna ena tili nawo aulesi ofuna kumangodya za azimayi tili ndi amuna ena ofuna azingodyesedwa ngati mwana nditi ni amuna ena ndikuti to amuna ena alitima akafika pamuzi amafuna azidya wokha ndi amuna amene wonde amene amasokoniza kubwera pakwatira lero achoka akakwatira bola akakhala okwatira kukwatira kwetsi fine ngonena chichiwa amakhakuti apanga zibwenzi yetu amapita tundisina kuti ndipo tushawo pato ambuye amuna kuti tonje amakhoza amagwaula nzawo kumuwako tiyeni ine ankulana ndiye amajeketi yake mmaziwa jeketi ena akanga twaikamo mipira koma lili thumba litafufuma amajeketi amene iwe kusaiwone jeketi choda amalume yake malume akudikira kumva nkhani ndi akudya masinaki ichimanga chokazinga tsopano uyu atithandiza pa ndiyeno ndimafuna ndine ndinu amene mukumalowa amuna ngati achaini wake zikakuvutani zolimbana ndi mkazi nzanu zithe chifukwa pali ena vilekeke ena saopa ndi amazichwa kuti inetu ine sindiopa chilichonse nakasama zoti alibe cholunza sindiopa china chilichonse mkazi wakoyo andimva ndipo aziwanso ndimpitira konko kumuimbira foni nimafuna ndikuuze kuti amunako agona kunyumba kuno nimafuna ndikuuze kuti amunako amaenda ndiye mwina ngati siumaziwa amunako anakwatira ineyo ndipo mukazangu ndipo sakubwera kumene ndiye awadale agona apo akazi ngati amene wowo soyeneka kukhala kumalawi kodwa kumana nawe soyeneka kukhala asakhale kumalawi nawe ndipo abambo Mafazala ambiri amene tikumapongomeza chidwe wamayi okusangadawa mwayankhula bwino koma mfakenda chose atumwa kwayambira kuti chinda chose amukana ndi mphanga ba sobano ndi munthu amene sachita zolongosoka ndi duja tikutototoiba solution ndimene kupereka timafuna sotonjezere kunena kuti khanga tikwira mapeto apapa ndimafuna kuti titseke program timalize chonchi iwe amene uli ndi mwayi wakuchibwenziwe umene ndi mwayi kwa iyeyo chabwino
iwe amene uli ndi mwayi wa kuchibwenzi omalimbana ndi amuna kapena akazi aeni uli ndi vuto ukanakhala wolingalira bwinobwino ukanadzifunsa chifukwa akuberekere mwanayo nthawi yoyika nkhata iwe palisti palibepo nzofunika nkhata number 1 imafunika nkhata number 1 ndizimene timakamba mu program ino uli nkhata number 1 ziko lonse kudikirira nkhata number 1 ndi anthu amafunsa kuti tione kuti nkhata number 1 ipita kwa ndani ndinodala amene mukuzayika nkhata number 1 yoyamba pantumbira wawo kondedwa wanu chabwino si chinthu chophweka kandi we mfazala nkhata number 1 imene anakonza malume chabwino iwe ukhala oyamba kukhesa nsonzi ndiye wonse azalire chifukwa cha iweyo inu si chinthu chophweka chilemekeza chabwino so iweyo zakozo zikakuvuta mtendere umene uli kunyumba kapena mavuto amene ali kunyumba kwa uyo wako unongayo zileke zikhale zokwanira komweko chabwino chifukwa chani ndi kukakamira kunena kuti mmene wayamba kuzemberana ndine sunauza akazanga apa zavuta ufuna akazanga akuzizwa khuza ndi chani chabwino ndi alipo mafazala ena ndikhalidwe lawo kuganiza mobwerera mbuyo apa chitukuko palibepo bwerera mbuyo maganizidwe nkhani imene tikulimbikitsana muno mafazala mukazipala muno mukazimalizira komweko kaya mukaweruzana motani kumeneko zikatere konko MG1 musiyeni ulemu wake ndipo musiyeni azinenepa chabwino ulemu wake ulandire wonse ine ndimalize komanso dikira asalama wamo abambo tikutatu nthawi yake vuto watu kumula osandi kwanu kwache so sama nkhani mimi usamaidi kulimbikira bwana timaimba ku nyimbo ndimbelero mu program ino nyimbo wakunyenga kupesa lile wakundemweyo na chigamba nyimbo mimi ndalegeza ya kucheza kuganda mafazara programu yake kukhala imenelo lero nthawi ngati ino unono makambirana cholinga ndichonena kuti tiphunzitsane kuti kodi tiyendese bwanji moyo tikape pano kuti nkhani zomwe timakamba pano sizikhala kuchokera kwa mafazala amunowa ena mukhala kutipatsa nkhanizo even azimayi amene atipase nkhani tilankhulireni sinakufunsa kuti muyankhule funa kutseka nangasi amatipasa ndi amayi omweyo nthawi zina chabwino tazi bambo pena mukumayenda chonchi chabwino talankhulani timve chabwino ndichifake timabwera muno sakhala maganizo athu kwenikweni ndiya ife timangothandizira koma fazala wanzeru akonze nyumba mwake lero solution sikuti bwezi ndikuwuzeni kuti bwasi nkhani yatha kodi mwamaliza chabwino basi pamakina wandafucha ipa koma wachibwenzi asamazolowere koma program nditseka ndinene program nditseka koma wachibwenzi asamazolowere wachibwenzi kuchipatala samapeza fazala olingalira mamubutiranji wachibwenzi asakufa awata manena zoto akasaka mtendere fazala olingalira azizifunsa inu ngati mwatopanya mukani muzipita koma fazala olingalira amaeneka wandafucha ipa ndamene wagwira ntchito kuchipatala sakabwera kwa chibwenzi nezina langa ndi bambo ana apega sijabanda ndali mafazala okanika muno pepani ya usatokanika okanika ndi fazala amene akulimbana ndi zibwenzi ndaseka program ndamalisa zikomo kwambiri tisakubatesa sabata ya ma vukawa mafazala matala amaopa monjoka ndi zina zotero ziwaluma iweni nkamwino lolumidwa ulibe ntchito ukatha upati kumango choka chino Mafazala Dziwani